Fissá de muúmikká gorí óre dini dhák dahó de, ibá ki mabala? Ibá kiyólla dahá foré de? Ibá no daháile tuáñrare beçainde biyá no goríbo de? Baade fis dhák daháiba, muún dhák daháiba, iín tuáñra báfor né? Tuáñrar báiyainde, tuáñrar maa ókkole, tó baade tuáñrar baf ókkol, somazor muúntu zai faribó né ítara? Tuáñra kemor bútore tuáñrare uggúa uggúa mobáil diyéri, óito fare tuáñrar bái boináin bidec asé, tuáñr maaye yáto tuáñr bafe no buzé, tó tuáñre híba, híyan mani óilde ki tuáñre mobáil lagai diyé bóli tuáñr tó ar uggúa morotfua uggúare video call mari mari óre híballa hotá hoói óre híbe tuáñre tura mura thiañ foicá dilé dók, hotár miçá dilé dók, baade tuáñre video magilé mogó tuáñr tó fis dhák ódde muún dhák firi firi di di óre video diya foré niki? Tuáñrar bái boináin dóilla tuáñra no báfo, hítara maincór muúntu muk keéngori daháibo? Hosúri tó hítara no, hosúri tó tuáñr. Tuñí ezonolla bóli kiyólla hítara beggúnottú duk fa foittó, beggúnor muúntu kiyólla córom fa foittó. Toi onora beggúne buzíbolla kucíc goijjó. Toi añárar hosara iín añárattú sáf gora foribó. Onora ziíne page or mazé upload gorí gorí thiañ hamor ó báiyain, tuáñra Allar waste video gún haçi félaiyó. Toi óde nizor koumor izzot zaibo de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.